Langoy na ka dyan. Langoy na ka. Eh, may babas ang katawan mo. Langoy na ka, dali. Oh, smile ka pa, Kenny. Palakpan daw, Ken. Kenny! Smile, laway ka bang camera? Kenny ka pa! Smile! Langoy ka kano, langoy ka kano. Swimming ka. Kanya man ako mag-swimming? Bisa ka na. Oo, bisa ko. Yaman naman. Langoy na ka, Jeng! Parakal na yata tanom. Maluging magagas kaya ka. Itong dira. Itong drum. Malu mo japin eh. Jeng, eh inuman yan. Tama na. Tana, langoy na ka. Ay, lakoda na ken, lakoda na ken. Yan, sige mo, isa pa. Tango pati laptop. Bilis tango mo sa laptop. Nakakanyan, mapasay camera. Ano mo dyan? May bilog yung katawan eh. Meron ba? Ay? Tatalo mag-bus yan. Hindi ba? Dala na yan para matilis. Bisa may bang? Magbiling ka naman. Baka may pangatay. Aray, lovely. Yan ang plan. Bye ka ba? Mag-swimming ka naman, Ken. Yati, baka dapo kinapon, Ken. Maragulyan eh. Maragulya. Swimming pool. Alayang rainverse yan, Ben? Alayang rainverse? Walang bolo. Nakaroon na rin ito. Ano ito? Di ba may parang ito para natin? Ay, maragula dito. Lagpas niya pa yun. Yung bilog ayun.